Tu veux une info simple qui peut améliorer la qualité de ton sommeil dès ce soir? Change de position. Quand tu dors sur le dos, ta langue, ta mâchoire et même ton voile du palais, ils ont tendance à reculer sous l'effet de gravité. Ça rétrécit l'espace pour respirer, l'air passe en force et ça fait du bruit. C'est pour ça que beaucoup de gens qui ronflent disent qu'ils ronflent beaucoup moins sur le côté que sur le dos. Parfois, juste changer de position peut vraiment faire la différence. Et c'est ce soir, et dis-moi si tu vois la différence.